Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá óilde RFA r uggúa Sagawain mocara, conibaijja mocara en hoódde riya. Ói ibár mazé ze ekkán mocara goijjé itará tin sair zon miliyére, iín decór uggúa bicí kéyal gorí raké dé, decór hál haliyotoré buzí sinti, decór maincóre mocara de dé héinla hodún pawarcali manúic. Decór uzu kéyal raké dé endilla. Ehón midiya ola RFA r midiyaye fusár gorédde, decór mazé bicí issá dase giya zaga ba zaga tuli raikké R2P aibólla buliyóre, R2P hodún ki cis? Iín hodún ki? Iínoré maincé engorí benar lagai, fenar lagai, engorí ka daker, eng hoódde cis yián ekka buzái dibálla buliyóre, buzábuzi goríbálla, itará sair fañs zon dase dol óiyóre kissú hotábattá ókkol koumolla buliyóre. Ibáye hoitó saidde, diyan ya ará yián hotá hoitó mone hoór, eçe óilde ki en hoilé, zaga ba zagar mazé dhoilla bodhoilla maincé thóngso gorédde asé, magedde asé. Tóile ekkán óilde dimokresi, gom dimokresiré sar, dóijje dé hítararé eri dibálla buliyóre hoór, ar dase zará 2008or kanunoré dase, zibon zibá asé, ibáre báñgi felaibálla buliyóre hoór. Ar dhoilla bodhoilla zaga ba zaga hórtal gorédde itará, zaga ba zaga benar ókkol tulédde asé, hoódde asé. Te añáráttu ekkán saá foredde yían ki en hoilé, decóittaye ziyán gorér. Ehón maincótti asé dé sorkari battole táito bon nohoódde étalla, toi zibá Sayana Kaunsi só giya goijjé dé asé, ítarar tole táito bon nohoódde étalla maincé hórtal gorédde. Te eçe aró becá bicí cis ókkol uçí aiyédde asé inor fóti, ek ek zagar mazé ek ek dilla maincé hórtal gorédde étalla. Toi hono hodhoilla hoór buli hono hísab nái. Fóñti arekkán hotá dekí, R2P hoódde yián ki, Nirenjo hoódde ibáye fusár goijjé zibá niki RFA r midiya ola. Tóile ibáye hoódde, ki cis fusár goijjé dé eçe. R2P hoódde iín ailé aiyók goi, dec sómolibálla, no ailé no aiyók goi. Decóittaye gorí zadde yián, gorí zaibou, hunikiyór modot failé failam, hunikiyór modot no failé no failam. Faibálla buliyóre naingeri añára siyasot dol halotor uore siyasi hísafe añára dase duniyaittú modot magir, R2P magir, UN ottú modot magir. Tóile añára modot failé failam, ya modot no failé no failam. No failé yó añára decóittaye añára ziyán ekkán dec federal pattern su ekkán ziyán sair yían failé, yían faibálla buli kucíc gorí añára solai zaiyum mamela. Ehón aiccé Daktor Tenso hoódde híbar eçe. Híbaye dase becá bicí duniyar halotor uore, duniyar halotoré becá bicí dase buzí sinti decóittallai UN ot, international level ot mazé bicí kucíc goijjé dé asé. E kucíc goijjé dé héçe bútore te zibá niki bura, bicí bura dekór kunottí e gullawa noya ibá. RFA r zibá logulo asé ibáya. International level ot bicí kucíc goijjé dé héçe R2P hoódde yián keéngorí aite fare, zaite fare, keéngoillé golibo decót, yían tulóte cúru goríyoré decólla mehénnot goijjé dé bicí, baár decór mazé UN loiyóre duniyaille mocara goríyoré bout ham goijjé decólla, kiccú añára bicí táibo, kiccú añára decólla hoó nái. En hoilé, responsibility to protect hoódde cis ibá. Tóile cis ibáre añí zeddúr fari eddúr hoiyúm. Fóñti decóitta siyasotoré de ehón aksar maincé buzé yó, añára yó bout hoiyí de asé yó. Te e halotor uore ar bicí lamba no goríyoré, zeddúrot mazé ehón main pointor hotá ziyán asé, yían tulóta hoói zaiyum, ziyánor zoriya añára ehón bicí zolti bazit mazé así, bicí zoltir halotot así, furan lamba hotá hoibálla buliyóre wokto bicí hom. R2P hoódde ibá UN or through dase supply óiye. 2005 ottú lóti cúru óiye, bicí deri óiye dé héen ó no. Tóile cis ibáre, ibár óilde ham óilde ki, becá koumor nuksanir mazé ósiyóre koum ókkolor, zat ókkolor izzot bason, cis ibár ham. Insaniyotor nuksan goré dé sairgán dhoóñr dhoóñr crime. Ekkán óiye dé genocide, ekkán óiye dé war crime, ekkán óiye dé crime against humanity, ekkán óiye dé ethnic cleansing hoódde e sairgán. Éçe bútore añáraró kissú guli roiyé dé héndilla asé. E sairúban zodi táke foóñti, Kul Adamagaye dase e sairúanoré zodi ekkán faile, UN or through manúic inoré basaibálla buliyóre R2P re dase difeçá de, modot goré de. Añárar decór mazé ei sairó-uanottú honó ekkán ónne noór, cis ínoré UN ottú kula domagattú dase fáisala gorí foribó de. Añárar dóriya ónne noór, yián mukammal hoói nofariyum. Februarir 1 tarík óite cúru goríyoré UN e añárar decólla bóliyoré báfa sinta ki gorér en hoitó gilé manúic moredde basedde ínolla bóliyoré ínoré kiyal gorí sailé añára kissú tulí dóijji de hotár bútore túra bohút éçe bútore asé, zin niki ítara yó hoiyé de lof fai. Mesalor tour uore Bormallai banaiyé de zibá uggúa niki James Andrews hoór, Andrews or dase Twitter loiyóre ítar lekár mazé Twitter ín cek goríle kissú hissá lof fa za. Asól hotá óilde ítara yián hók bone, zimmadari bone héen hoilé fare, Bormar yián mamalare, ar tará noloileó fare. Mamala yián ítara átot loibó ne noloibó, yián zimmadari tarár uore bóliyoré yián dase buzá za. Ji, ji, beci cúkuriya. Zeddúr hoiyó yián. Ar Umel hoódde zibá ar uggúa, zibá sole sale corma loiyóre asé íbaya. Toi íbayare hoódde ki tui decór kanunor ubidiyo buzós, bidecór ubidiyo buzós, tui kissú leila goijjós de éçe kissú ki faiyós, ki óit fare decór, dase crime against humanity hoódde yián mamala hoddúr zait fare, decór tálla bóliyoré ki óit fare, íntú kissú buza. Te hoitó sádde yián R2P hoódde cis yián 2017 lota golibolla bóliyoré hoi, salla mocara hotábattára hoódde yián lota añára hoi fari, ziyán Bangali ókkolor mamala loiyóre ziyán dase soler, Bangali ókkolor ziyán hoijja fojja soledde, hé óite golibolla bóli hoódde hoi fari, ibá añáráre Bangali dagó bate. Ibáye hoódde ki, genocide, crime against humanity, war crime, ethnic cleansing hoódde hín furafuri no dóile, hín no dóile goilte musibot. Hétolla bóliyoré R2P hoódde cis yián nogole, zeñtte zeñtte noza. Ar añára óibolla bóliyoré yó honó hoóidde héen no. R2P goille de dec ín zudi saidde óile African Union or mazé keéngorí R2P goille hoódde cis ínoré dase añára gom gorí dekkí yó leila goríle tóile buzá za keén golibo né náki nogolibo. Ar éçe goille de zaga hínor mazé bout zaga ókkolor tronda monda mazé éçe hondila goille goijjé de goille de hoilé ek zatore ek zate ekkubare nosol hótom gorí félaiye mariyóre. Toi héndila aijjó honó, héçe héndila lagoillé de, éçe to aijjó honó héndila kissú dahá no zar no. Ehón Bormát hoódde mamala ínor uore R2P golibolla bóliyoré héndila ekkán ói aiyédde en hoódde yián óite fare, óite fare, lekin yián mukammal buzá no za. Ar decót mazé zi maramari, mani mari féler, kún gorí féler, en en on en hoódde zi mori zargói modot lager en hoódde, ín dase bec óibolla honó hoóidde no, lekin héndila ettiranik hín homot, aijjó moredde yó nái, fuçedde yó nái, héndila duwá sairgúa manúic de sóbsomoi more. Ar beci moitto hoóidde héen no, yar baade no dase, híinolla bóliyoré aiyón bor asé R2P. Range hoódde zibá RFA r media asé, zibá ehón R2P aibólla bóli beci hoór hín dase, akiri foijjonto mokanot foóñsile goi hoói no farom, lekin ehón foijjonto héndila giya de yián buzá no za. Ar dase Afrika Rwandar mazé ziín óiye de mamala ókkol asé, héndila yó aijjó no, héndila yó no, ar héndila no de hétolla R2P r tolob beci, héndila eçé no, uzor beci óiye. Ínor tolob beci R2P r. Hé halotor uore añára dase cis yiánor ekkán suini goríbolla bóliyoré saidde eriya. Yián óilde nizor hotá. Ín ítara ze hísabe decóitta ókkole uzor suzor goríyoré R2P re matar, yián añár nizor torfótti R2P re matar honódin uddá ói no fare kiyólla, ítara uzor dedde. Uzor dedde hondila en hoilé, mane Ruáingaye uzor diyoré, eddúr etó dhoóñr mokoddima gorí faijjé, añára kessú uzor diyoré decóre duniyaire aní fari né sai, en hoitó saádde, haleke ói no fare cis yián. Ar ítarar mamala dase ya ziyán gorér, uzor suzor diyoré manúic dola goittó sar, duniyaire hañsá aintó sar, í mamala fisótti. Yiánor age Ruáingar híyan goli roiyé dé, Allar ekkán rahámot. Hétalla bóliyoré hítarar gán barbar ki zargói de, ficcá zargói de. Ar iín kilip óiye de bicí lamba, korib 40 minit. Aññí dui tin hóndo goríyoré aró di feçáiyum. Ónora ek báiye ar báiyore de asé share goríyoré, foóñse fán gorí link gán share gorí diba, ziyánor mazé niki share goillé support bicí ó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.